UN General Assemblyr 74 lombor baror mocuwara soledde endilla Bormar zalem militaryr uore action loi zaibolla UN karwair uore Bormar zalem militaryye lorai fozza zulum goredde iyanot Mogbagi AA dhair torfottún statement loico nelai diyede asé. 2011ttú curu gori Arkanor bútore AA loiyore Bormar zalem militaryye lorai fozzat curu gori decor bútore bena hosuri decitto okkolore jane fura felai insani hók maruwai zulum óite bena hosuri bon gori nizar goi de emozin dec bidecor international communityttú zimma bone de emozin Bormar zalem militaryr uore action loi zaibolla statement nelai diyede asé. Ar RFAr interviewt maze AAr hátiyar doroiya dhair torfottún Kain Tukkaye bena hosuri bekanuni decitto okkolore bon gori saik gora óite, saik goredde ere mari feladde in óite insani hók maruwai zulum goijje de endilla decottu farattú lori zagoi fore fan Bormar zalem militaryr hókumote zulum gorat asé. Aró fara okkolor bútore dhoóñr dhoóñr hátiyar okkol mari farailla okkolor só-sombotti okkol lussan ódde endilla goru muc okkolore foijjonto sur gori dhahaiti gori nizar goi de asé buli RFAr interview maze hoiye de asé. Mogor Bormar zalem militaryr torfottún lorai zulumor keisor uore hámica Bormar zalem militaryr uore elzam laga de emozin juab dibor zorurot nai buli ar ehón Mogbagi AA dhaiyo oinni foiyar pulicor dhai okkolore bon gori raikké de endilla furana militaryr zimmadar okkolore jane fura felaiye de asé hoi juab diye de asé. Ar ehón Bormar hókumot bodoli ai democracy hoódde óileyo lorai zulum gorat asé de emozin State Counsellor Aung San Suu Kyi'r átot foijjonto lorai zulum okkol gorer. Bormar zalem militaryre, Bormar State Counsellore dhal zafai di sóoli zadde endilla bena hosuri decitto okkolore bon gori ziyolot diya óite military leaderor zimmadar okkolore ousa di zadde endilla State Counsellor Aung San Suu Kyi nize baze lorai fossad goribolla AAr bagi dhaire lorai gori nosto nabud goro hoi hoil de asé. Zimmadari mozin lorai zulum gora buli keis mozin State Counsellor Aung San Suu Kyi yo bazi aibo buli AAr hoibor zimmadar Kain Tukkaye RFAt hoiye diyo asé.